E aña aki nos tin tres persona cu ta dispuesto pa conta nan storia, pa conta nan realidad di kico nan a pasa aden, of por ta loke ainda nan ta pasando aden. E aña aki nos tin un storia enfocando riba loke ta adiccion, kico ta e factornan cu a causa esaki, cu a pone persona aki usa substancia pa e por deal cu loke ta pasando cu ne. Nos tin un persona cu tambe ta conta e parti di salud mental, con tur esaki a bin dilanti, kico ta e factornan di riesgo. Y nos tambe tin un persona cu tambe ta conta kico a pasa cu ne algun aña atras, ora cu e tabata na caminda pa trabou, cu un persona bou influencia di alcohol a accidenta den frontal, anto e tambe ta conta con te dia di awe ainda e ta pasando den duro door di e accidente aki. E tres personanan aki, Jamie Barreño, Patrick Priest y tambe señor Antonio Quant hunto cu su kerida esposa, ta willing pa aki conta nan storia pa yuda comunidad. Nos tin e storianan hopi impactante, cada un cu un mensahe hopi fuerte tambe na final. Nos ta encurasha tur hende pa tin sintonia pa loke ta e produccion aki. Awe, nos a saca e prome trailer di e prome documentario cu ta bay air. E ta bay ta un bes pa siman. E fecha ta bay ta 26 di september, 3 di october y 10 di october, pa 9 or di anochi. Nos tin mayoria, casi tur plataformanan cu tur aña ta coopera y ta sostene loke ta documentario basa riba bida real. Nos tin Tele Aruba, Viral 297, Mas Noticia, Aruba Native e Arubiano News, 24 ora, Bo Informador y Diario TV, cu ta pasa esaki riba fecha menciona pa 9 or di anochi. Nos kier gradici señora Elsa Krosendijk, cu forma parti di e produccion aki. Sin laga afo e producer di documentario, cu señor Dani Cruz, pa tur pasenshi tambe cu e team di FADA. Y sin lubida e tres persona aki, cu ta conta un storia. E no ta facil pa bo sali y conta tur hende kico bo a pasa den, pero nan ta haci'e na un meta final pa nan por yuda esnan cu tin mester di dje. Un biaha mas nos ta pidi e sintonia pa loke ta documentario basa riba bida real. Atrobe un di e campaña mas grandi y mas spera durante aña pa loke ta Fundacion Antidroga Aruba. Prome episodio ta otro siman, 26 di september, pa 9 or di anochi.